chat khana tanaro to Delhi wo thangnai gabon bisinga hasteo thangnai lokorong tei thangnai lokorong thanong nini message tam tong khana jung jini bobagrani je choba eba jini joto thanchani choba o choba no success khalne bagai khana jung joto sara Tripurani jini Tripura sarok jini bobagran bagai surilai je thangmanai ngi to thangmaya je no tongrona hinge bo no tongdo tifano je thanai rongni bagai surilai nai tai jung obono jung bakawo khatongo tangge sal koloma yagulo jung oma leader khorsa mankha je leader no buini do farok kokbaibo mechini manya gyan budibo mechini manya rangbayo paimani oma leader jung mani jung pelen khatongjak chini bubagra no abon bagai jung tabo kesa kakhrang blai bethai hilaiwoi phaidi jung joto Tripura sarok chini bubagra thanchan khonong yasagi bubagra sampliyo tongoi jung soba khlailene chini paithangni soba koplai ngai jung chini hasini sason chini adhikar manni bagai jung joto khabakse bosa agolai haun bagai khana chini je Delhi thang tongnai rongni bagai jung sara Tripura ni joto Tripura sason surilai boro kaham kurne thangai kaham kurne phiro phaimane nangthung te chini bubagra sak kaham gai chini bubagra chini bagai tebo kaham kurn khai chini bagai joba khalai mane nangthung jung joto Tripura sara bogan logi tongnai khorok busu thangnangkha khana jung joto constituency wise basa constituency gai abo ponchen wise khlai bon ko 30 basa 34 basa 30 oma khlai jung mane jot jagana jung calculate khai oma ge jung baro tin ti de sin joto MDC em lok bok joto thangnai thanai jung joto thanai